saka ni sere masu vei kemuni ena siga levu edaidai. Keimami sa sureta saka na Yalomuni na Yalo Tabu, na kaukauwa, na bukawaqa vakalou. Turaga Jisu, ni qai mai tekivuna na neimami sokalou ena siga levu edaidai. Ni vakarautaka na draki vakayalo ni neimami qaravi kemuni. Ni vakatabuya na Kalou. Ni vosa vei keimami, ni vakadeitaka neimami bula. Keimami suka ena siga levu edaidai. Keimami rawata duadua ga na nomuni vakacegu. Keimami cuva ka masu ena yacamuni Jisu, na neimami isoro donu ka neimami iVakabula. Emeni Jisu. Domo saka ni kacikaci. Na Maciu na kena wase 5. Maciu na kena wase 5 na tikina e 13 ki na 16, ka vaqo na kena rogo: O kemudou na masima kei vuravura, ia kevaka sa seyavu mai na masima na kena tuituina, ena vakatuituinataki tale ena cava? Sa qai sega ni yaga ena dua na ka me biu ki tautuba, ka me butuka sobu ko ira na tamata. O i kemudou na rarama kei vuravura, na koro sa tara toka ena ulunivanua sa sega ni tabonaki rawa. Sa sega tale ga ni tutuvaki na cina, ka me qai toka ena ruku ni vakarau ni sila, ena kena itutu ga, sa qai cinavi ira kece ga sa tiko e vale. Me caudre vaka kina na nomudou rarama ena matadra na tamata, me ra raica na nomudou ivalavala vinaka, ka vakarokorokotaka na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Emeni. Ena rarama ni domo ni kacikaci, sa veikidavaki saka tiko kina ena yaca ni Kalou ko Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Da vakavinavinaka ni rawa ni da yaco mai vakalevu me da mai qarava na noda sokalou ena siga ni Turaga. Eda dau mai qarava kina na noda Kalou ena veisiga tabu. Da vakavinavinaka ni vakagalalataki na bula. Ra bulabula vinaka na gone, sa ra lelevu sara tiko na noda isolisoli. Vakanamata tiko na Siga Tabu ni gone. Da marautaka tiko ni da mai sota ena siga levu edaidai, ena noda mai qarava na noda Kalou ena siga levu edaidai. Na noda ituvatuva ena sega ni veisau, na dua ga na veisau lailai. Na qai qaravi saka tiko na noda soli vakavuvale. Ni oti saka tiko na noda rau ivunau ena siga levu nikua. Matai ga ni sere, sere na ikawalu. Ke sa kune ga na sere, sa sureti keda me da tucake, me da lagasere vakabulabula vua na noda Kalou ena siga levu edaidai. lomalagi na itikotiko tabu vakalou kei na Lami, Tamai keimami vakalomalagi. Na Kalou kaukauwa, na Kalou qaqa, na Kalou dina duadua ga, sa sega tale e dua. Sa i kemuni na Alifa kei na Omeka, na ivakatekivu, na ivakataotioti. Sa i kemuni na Kalou ko ni bula vakataki kemuni ga, ko ni na bula tiko ga ka tawamudu. Keimami na tamata, keimami tekivu koso, keimami na cava koso tale ga. Sa i kemuni na neimami uluvatu, na neimami nuinui, na neimami drodro. Sa i kemuni na neimami nuinui ena veigauna dredre keimami dau lako curuma. Vinaka vakalevu na siga levu edaidai na Kalou. Keimami cabe mai na nomuni vale, ni keimami vakila ni keimami tamata malumalumu, keimami tamata bula druka, keimami dau vakayacora e vuqa na ka e sega ni vaka na lomamuni. Keimami sa kerei kemuni mo ni vosoti keimami kina na Kalou. Era vosa vakacaucautaki kemuni ko ira serafimi kei ira jerupimi ni ra kaya, e dodonu, e dodonu, e dodonu. Sa robo sara ko lomalagi kei vuravura ena nomuni serau vakalou. Keimami cabe mai na Kalou, keimami vatusa na neimami bula ni keimami tamata malumalumu, keimami tamata ivalavala ca. Keimami dau vakayacora e vuqa na ka e sega ni vaka na lomamuni. Keimami sa kerei kemuni mo ni vosoti keimami kina na Kalou ena siga levu edaidai. Ni keimami tamata ga, keimami tamata dau lako sese ena kemuni serau ena veigauna. Keimami sa kerei kemuni ni vakasavasavataki keimami na Kalou, me vaka ko ni sa Kalou savasava. Ni wili keimami tiko ga me keimami sa nomuni. Ni vakadeitaka na neimami bula ni vakabauti kemuni. Vinaka vakalevu Turaga, keimami sa masulaka na nodra bula na kai Viti ena vanua oqo Amerika na Kalou. Ena itavi duidui keimami dui qarava na Kalou. Na veilotu keimami lewena na Kalou. Turaga Jisu, ni vakadeitaka tiko na neimami bula ni keimami sa veitiki ni yago kece ga i Karisito. Sa ga me keimami na vakararavitaka na neimami bula vei kemuni. Keimami na solia vakaoti na neimami bula vei kemuni. Keimami na rawata kina na kaukauwa vakayalo sa vu duadua ga mai vei kemuni. Vinaka vakalevu na siga levu edaidai. So ra cabe mai na nomuni vale na siga levu edaidai. Kau vata tu mai na levu ni colacola na Kalou. Ni qai vakadeitaka na neimami bula na Kalou. Ni vukei keimami me rawa ni keimami na lesu, keimami na lesu ena galala, lesu ena kaukauwa. Ni keimami mai vakaukauwataki tale na Kalou ena siga levu edaidai. Rawa me keimami qarava tale na itavi sa tu mai e matai keimami me keimami na qarava na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, nodra bula na nomuni isolisoli kei na neimami bula ni vuvale. Era sa vakanamata tiko ki na Siga Tabu ni curu vakatui. Sa masulaka tiko na nodra bula vei kemuni. Turaga, era sega ni rawata na nodra kaukauwa vakatamata. Keimami sa kerei kemuni ni qai vakaukauwataki ira. Turaga Jisu, ni vakadeitaka na nodra bula. Ni ko ni sa bula, ko ni sa tiko ga vata kei keimami. Vinaka vakalevu Turaga, qai maroroya tiko na nodra bula na luvemuni, na nomuni isolisoli kei na neimami vuvale na Kalou, ni qai vakalougatataka tiko na nodra bula. Turaga Jisu, vinaka vakalevu na siga levu edaidai. Keimami marau, keimami vakacegu na Kalou, ni rawa ni keimami vakarautaka e dua na siga, siga me keimami na qaravi kemuni kina. Qai vukei keimami ena siga levu edaidai, ni vosa vei keimami, vakadeitaka na neimami bula ena siga levu nikua. Sa masulaka na nodra bula na qase ni vakatawa kei na cicivaki tiko na lotu. Tutaki tiko na cakacaka ni nomuni lotu savasava e Montgomery ena siga levu edaidai. Ni qai tara na nodra bula, ni vakalougatataka na nodra bula, na nodra vuvale. Turaga Jisu, ni qai tara tale ga na ivau ni mate, tara tiko na nodra bula na Kalou. Ni vakamavotaka na Kalou me yaco na bula, na bula sa vu duadua ga mai vei kemuni. Vinaka vakalevu na bula ni vuvale. Eratou tutaka tiko na cakacaka ni lomamuni ena itikotiko ni lotu e Montgomery na Kalou. Turaga, ni kakua ni rai tani, ni qai maroroya tiko na bula ni vuvale. Na bula na qase veivuke kei na vuvale. Sa masulaka tale ga vei kemuni na nodra bula me ra sa kune vakacegu tiko mai na loma ni matamuni. Nodra bula na gone turaga na tuirara. Maroroi tu na iyau ni nomuni lotu. Ni qai maroroi tiko na nodratou bula me ratou sa maroroi mai na qeteqete ni ligamuni. Vinaka vakalevu na bula i matasere. Era bulabula vinaka na Kalou, vakadeitaka tiko na nodra bula. Veika ga na lai qaravi yani ki na nomuni matanitu savasava na Kalou, sa i koya ga na lagasere me keimami vakawasala tiko ga vei kemuni. Vinaka vakalevu na nodra bula na dauvunau ena itikotiko ni lotu e Montgomery. O ira na yatu i liu ni kena qaravi na nomuni lotu, me ra gusu laulau ni kena vakadewataki na lomamuni, ni qai vakalougatataka tale tiko ga na nodra bula. Na nodra bula na ivavakoso lotu e Montgomery, na tama, na tina, na cauravou, na goneyalewa, ira na nomuni isolisoli, sa dau lako yani vei kemuni na Kalou. Na ivavakoso e Montgomery, me itutu ni yavamuni na itikotiko ni lotu oqo na Kalou, mo ni na cakacaka mana, ni cakacaka yaco kina na Kalou. Me yaco na gauna me levu na yalo me ra lesu, me ra lesu tiko ga yani vei kemuni. Vei keimami vata ena siga levu edaidai, ni vosota neimami bula malumalumu. Ni qai bokoca neimami ivalavala ca. Ni vakasavasavataki keimami ena nomuni dra talei. Keimami sa qai cuva ka masu vakatakekere. Kerea tale ga na nomuni veivakadeitaki ena siga levu edaidai. Keimami sa qai cuva ka masu. Sega tale ni dua na yaca keimami masuta. Na yaca i Jisu ga na neimami isoro, sa yaco me neimami ivakabula. Emeni Jisu. Emeni. Vinaka saka me laga na noda sere tacake. Sere na ika34. Me laga na noda sere na itatinga era. lesoni. Sa tu mai na Veiyalayalati Vou. Matai ni vola i Joni na kena wase 3. Matai ni vola i Joni na kena wase 3. Tekivu noda wili vola mai na ka11 ni tikina. Vakacegu ni sa wiliki oti na ka18 ni tikina. Matai ni Joni, kena wase 3, 11 kei na 18 ni tikina. Ke sa kune, sa nukuitai mo vakarogotaka yani. Ni sa i koya ga oqo na ivakaro dou a rogoca mai na ivakatekivu, me da veilomani. Me kakua ni vakataki Keni, a luve ni vu ni ca, o koya sa vakamatea na tacina. A sa vakamatei koya ena vuku ni cava? Ni sa ca na nona ivalavala, ia sa dodonu na ivalavala nei tacina. Kakua ni kidacala, oi kemudou na wekaqu, kevaka sa cati kemudou ko ira na kai vuravura. Eda sa kila ni da sa lako tani mai na mate ki na bula, ni da sa lomani ira na veiwekani. O koya sa sega ni lomana na wekana sa tiko ga ena mate. Na daulaba ko koya yadua sa cata na wekana, ia dou sa kila ni sa sega sara ni tiko e lomana na daulaba na bula tawamudu. Ena ka oqo eda sa kunea kina na loloma, ni sa solia ko koya na nona bula ena vukuda, e dodonu meda solia na noda bula ko i keda tale ga ena vukudra na wekada. Ia ko koya sa tu vua na iyau ni vuravura oqo, a sa raica na wekana ni sa dravudravua, a sa sogota na lomana vua, sa tiko vakacava ena lomana na loloma vua na Kalou? Oi kemudou na luvequ lomani, meda kakua ni loloma ena vosa ga, se ena yameda, ena cakacaka ga kei na loloma dina. Emeni. Rokovi, dokai na Kalou ena vuku ni nona vosa eda sa qai rogoca rawa. Sa nodra tiko na nodra gauna na gone ena siga levu. Lamentations chapter 3, verses 2 to 3. The steadfast love of the Lord never ceases. Masu. Kemuni sa na Kalou na Tamai keimami vakalomalagi, era sa wavu tu e matamuni e matai keimami, era na nomuni isolisoli. Sa kerei kemuni na Kalou ni qai vakalougatataka tiko na nodra bula. Ni vakaukauwataki ira ena vuku ni nodra qarava na nodra itavi vakavuli. Ra vakanamata tiko na Siga Tabu ni Curu Vakatui. Ni qai ia tiko na veivakaukauwataki na nodra bula. Vinaka vakalevu. Kaya na nomuni vosa. Dau laivi ira na gone lalai me ra lako mai vei au, ni sa nodra vakaoqo na matanitu vakalomalagi. Ni qai vakalougatataka tiko na nodratou bula na qasenivuli ena vuku ni veituberi, ena vuku ni veisusu, na nodra vakanamata tiko vei kemuni. Ni qai vakalougatataka tale tiko na nodra bula. Keimami cuva ka masu ena yacamuni Jisu, na neimami isoro kei vakabula. Emeni. A gauna sa tiko ni tuirara. Ka sa tiko na vosa ni Kalou ena karua ni Korinica, kei na wase e 5 kei na 17. Ia kevaka e dua na tamata sa tu vata kei Karisito, sa qai buli vou. Sa lako tani na veika makawa, raica, sa yaco me vou na ka kece. Au sa tiko saka na ilesilesi ni vunau. Turaga na qase i Kecisemani ena siga levu nikua. Ka levu sara na vakavinavinaka ni rawa ni mudu rawa tiko na siga levu nikua. Na wasea na vosa ni Kalou. Dina ni da sotava tiko na draki suasua, draki batabata. Ia ni rawa ni yaco mai ki na siga levu nikua ni vakadewataka na vosa ni Kalou. A ka levu sara na vakavinavinaka. Sa tu vakarau tu na vanua tu i Marvagori. Na rogoca na vosa ni Kalou ena wasei vei keda ena siga levu nikua. Me dina ka rarama tiko na itavi e duidui qarava ena veivanua eda duidui qarava tiko. Ena vosa ni kidavaki lekaleka, o me kidavaki ka tiko na ilesilesi ni vunau. Balavu sara. Kidavaki ka tiko na noda lewe ni vavakoso. A tiko rawa kei keda na siga levu nikua, na yacana o Ani Kristina. A marama ni Natoganaravu ena yasana Tili. O na marama oqo e veiwekani sara tiko ena vuvale na Ravalita. Sa tiko sara tiko o Ani ena siga levu nikua. Ena vukudra na lewe ni vavakoso i Montgomery, kidavaki kemuni ni ra tiko rawa ena siga levu nikua. Ni taki tiko ni da na rogoca na vosa ni Kalou ena siga levu nikua. Ka da na veitokoni vata tiko ena kena qaravi na lotu e Montgomery. Ka me kidavaki keda tiko vakalekaleka se ni balavu sara vaya na kena levu. Kidavaki keda tiko na ivavakoso ena siga levu nikua. Talei ni da tiko rawa ena sokalou ena siga levu nikua. Kidavaki tiko na matia totoka, levu na kemuni rairai. Kena vakadewataki tiko na sere ena siga levu nikua. Ni taki tiko ni da na veitokani vata tiko, da na masulaka tiko na noda itavi. Itavi duidui da qarava, da na masulaka tiko na Kalou. Veika sa mai kacivaki ena macawa lako mai, na noda masumasu vakamataisiga, eda na qarava tiko ga vakamataisiga na veiyasai ni koro. A kerei kemudou na qase me dou qai nanumi tiko me dou masulaki na lotu, na noda ivavakoso, na noda bula vakayawa, nodra vuli na gone, na cakacaka, kei na ivola tara ni cakacaka, kei na taqomaki vakayawa. Lotu masumasu ena macawa mai qo, ena qarava tiko o Meredani Ratu mai Sawa. Veisiko, ena qarava tiko na wasewase naba 3, tuirara levu Apenisa Bonisoko, Yadi Meri. Sunday school, ena qarava tiko na kena gauna. Mataveitokani siga Moniti ena 7 na kaloko. Ni taki ni na matata tiko na tikina ya. Noda lotu na macawa lako mai, eda na qarava tiko na noda lotu vulavula. Ena veiliutaki tiko kina na matasiga Kerisimasi. Ena vakaitavi tiko kina noda talatala qase, Reverend Jeff Lowe. Vuli sere ena 5 na kaloko kei na gauna ga. Na bose vakarau ni komiti ni lotu ena Vakaraubuka oqo, ena veimama ni 7, ena qarava tiko na FLM office. Bose vulavou ena qarava ena oti na noda lotu vulavou. Sa na kerei tiko ni na oti na noda bose vulavou, sa na cegu tiko na lagalaga sere, eda na qarava ga na noda soqo. Ni taki ni sa matata tiko na tikina. Dua ga na itukutuku Qo na mai vakaraitaki na Vakarauwai, siga Vakarauwai. Ena 12 na kaloko. Ena da na qarava tiko na noda bose ni project. Ka na vakayacori tiko ena fellowship hall. Ena 12 na kaloko. Kerea tiko mai o ratou na komiti ni project. Da na lako mai da mai veitalanoa. Ka na dua tiko na kena vakasigalevu. Ena sigalevu ni Vakarauwai. Nuitaka ni sa matata tiko na tikina. Levu tale ga ni soli eda qarava ena macawa sa oti. E 2039 na dola. 2039 na dola. Tiko tiko na veiliutaki. Tiko sa tiko na vavakoso. Au tucake meu kacivaka vakalekaleka na veika sa mai kacivaki ena macawa me se ni balavu sara kina. Hey! Vinaka vakalevu na sere. E toro tale ga na gauna oqo meu dolea kina na vosa ni veikidavaki ena vuku ni itavi na keirau vakaitavi tiko kei na noqu itokani ena siga levu edaidai. Nuitaki ni da marautaka tiko na noda mai tiko ena siga levu edaidai. Ni na vukei keda na Kalou ena vuku ni vosa ni Kalou eda na rogoca. Au na veiliutaki tiko ga na mai soli vunau tiko na noqu itokani ena siga levu edaidai. Ka da nuitaka ni na vakarautaki keda tiko na Kalou, vosa ni Kalou ena da na vakatakatai kina. Nuitaka ni na vukei keda tiko na Kalou ena noda ilakolako ena veisiga ni mataka. Sa ra qito tiko na bogi ena nodratou qito tiko na timi ni Viti. Kila ni levu e mosi toka vei ira na lusi na bogi. Ia na veika ga ratou sa rawata na noda matatimi, ko ratou sa rawata na bogi. Ia nuitaka tiko ni veika da na veiwasei kina ena siga levu edaidai ena rauti keda vakavinaka. Ra da na suka ena siga levu nikua, da na suka na nona vakacegu ena nona veivakaukauwataki na Kalou. Me ra da na lako yani, da lai qarava tale na itavi sa tu e matada me da na qarava. Ke dua na ka lailai eda na vakani kina ena siga levu nikua, nuitaka ni na qai vakalevutaka na Kalou, da masulaka vua na Kalou me na vakavurea vei keda na yalo ni noda qarava na itavi kei na veitavi kece sara e tu e matada me da na veiqaravi kina. Ni tiko saka na qase ni vakatawa, tiko saka na tuirara, tiko saka na ivavakoso. Au tu cake saka ena siga levu edaidai meu dolea na vosa ni veikidavaki. Rogorogo vinaka e tau ena siga levu nikua. Sa vaka saka tiko na kena levu. Noda sere ga ni vakavinavinaka. Ke sa kune na sere, au sa sureti keda me da tu cake, me da lagasere bulabula ena siga levu edaidai, bera ni da rogoca na vosa ni Kalou ena siga levu. Na sa vakalevu na sere. Kerea meda qarava na Kalou ena masu. Tara na yalo i keimami, na loma i keimami na Kalou. Vakarautaki keimami keimami rogoca na nomuni vosa. Keimami na vakani kina ena siga levu edaidai. Keimami gadrevi kemuni na Kalou mo ni vosa vei keimami. Keimami sega ni vuku, keimami sega ni kila ka. Tara tiko na yalo i keimami me keimami dau veitarai cake ena yalo vinaka kei na yalo loloma ena rarama ni nomuni vosa. Kauta tani na veiyalo e sega ni vaka na lomamuni. Vukei keimami me keimami rogoci kemuni. Me neimami vaqa ni lakolako na loma tale e dua na macawa. Sota neimami malumalumu kei na neimami druka. Vunitaki au ena ruku ni tabamuni meu kua ni loloma ena loa ni matamuni. Keimami cuva masu totona ki na gauna vinaka oqo ena yaca i Jisu na Luvemuni na neimami Turaga ka iVakabula. Vakavinavinaka tiko vua na Kalou ena mataka vinaka edaidai. Ni rawa ni keirau veiqaravi na itokani mai Ketisemani. Keirau sa tu ga me keirau dau veisosomitaki ena veigauna kece ga. Dau kaya tiko vei neitou qase qo, kua ni dau druka, ni sa tukuni me daru toso, daru toso. Au vakanuitaka ni na veivuke tiko na Kalou na Yalo Tabu. Dina ni rau sega ni tiko, rau dodonu me rau veiliutaki nikua. Ka sa vakanuitaki ni sa qai kele tiko na Madi Mere sa siga levu edaidai. Sa nuinui tiko na veivuke na Kalou na Yalo Tabu ena vuku ni veisosomitaki. Se vunau Di Mere, se vunau o Mere. Dua vata ga na tukutuku ena vinakati me tukuni, sa i koya na vosa ni Kalou. Na noda ulutaga: Mo ciqoma ka maroroya vakavinaka na nomu kilai Jisu. Na noda ciqoma ka da maroroya vinaka na noda kilai Jisu Karisito. Na tikina 18, au vinakata me dabe toka kina na noda vakasama ena mataka edaidai. Oi kemudou na luvequ lomani, me kakua ni loloma ena vosa ga, se na yameda ena cakacaka ga kei na lomadina. Noda lesoni e veivakadeitaki tiko kina o Joni ena mataka edaidai. Na loloma dina, true love, e vakataka na loloma nei Karisito. Vakavotukanataki ena noda cakacaka, ka sega ena vosa wale ga. Vakadeitaki tale ga na noda maroroya vinaka na noda veiwekani kei na noda Kalou kei ira na wekada vakayalo eda bula kaya ena veisiga. Vakaraitaki ni vakabauta dina, genuine faith, sega ni fake, e genuine na noda vakabauta kei na bula sa vakavoui kina na Kalou ena loloma soli wale ga ni Kalou. Na noda transformtaki ena loloma levu ni Kalou. Na noda vakavoui se da vakabulai ena loloma wale ga ni Kalou. Efeso 2:8 kei na 9, tukuna vaqo: Loloma wale ga dou sa vakabulai kina ena vuku ni nomudou vakabauta. Sega ni vunau i kemudou, solisoli wale ga ni Kalou. Sega na nomudou cakacaka, me kakua ni dua e dau kaikoya kina. Na vakasama ena siga vinaka edaidai, na noda veilomani vakai keda. Love one another. E uto ni tukutuku levu ka yavutaki kina na noda bula ni vakabauta na tamata lotu vaKarisito edaidai. Sa i koya na bula ni veilomani. Ke sega na loloma, sa qai dredre sara meda veivinakati. Sega ni rawa. Rua ga na ivakarua levu me vaka tukuni mai vei ira na Isireli ena iVakarua, ka lai vakadewataki ena Veiyalayalati Vou. Au quote mai na Marika 12:30 kei na 31. Lomani Jiova na nomu Kalou ena lomamu taucoko, kei na yalomu taucoko, kei na nomu nanuma kece, kei na nomu kaukauwa kece. Kena ikarua, lomana na kai nomu me vaka ko sa lomani iko. Loloma dina e vakavotukanataki, sega wale ga ena vosa, ena veika da vakaraitaka, na ka eda cakava, na yawa e caka kina, kei na veika e vakaraitaki, matanataki kina na nomu loloma. Da vakananumi tale ga ni dodonu meda veilomani, baleta ni lomani keda na Kalou. Loloma levu ga ni Kalou eda vakabulai kina. Meda reflectaka na loloma ni Karisito ki na noda bula. Na noda lomana na Kalou eda vakaraitaka ena veika eso eda cakava. Sega na noda lomani koya, baleta o koya lomani keda taumada. A tukuna na imatai ni Joni 4:10. Taumada na nona lomani iko. Sega ni baleta ni ko lomani koya. Taumada na nona lomani iko na Kalou. Sa dodonu tale ga vei iko mo vakadeitaka na nomu bula ni loloma vei ira na tamata. Mai cava bula na Turaga o Jisu Karisito me rawa kina vei iko vata kei au na bula. Sa ka bibi na noda vakatamurimuria na loloma levu ni 11, kemudou sa lomani. Kevaka sa lomani keda vaka kina na Kalou, dodonu tale ga vei keda meda veilomani. Kakua ni dau cata e dua na wekamu. Kakua ni dau vuvutaka e dua na ka vinaka e cakava tiko e dua na wekamu. Na bula ni veilomani na dau vakatovolei se vakarautaki kina na noda bula se na ivakatagedegede ni noda vakabauta. Vakacava tiko na nomu lomana na nomu Kalou? Vakacava tiko na vinaka ni nomu kila na nomu Kalou oqo? Vosa tiko ga, o muri tiko ga, se o cakava tiko na loma ni Kalou ko vinakata, matanataki tiko ena nomu loloma. Na loloma tale ga vakatakila na bula. Cakacaka bula, sega ni cakacaka mate, na cakacaka ni loloma. E cakacaka eda dau marautaka ka da taleitaka meda dau qarava. Qaravi ena yalo vinaka kei na yalo ni veidokai. O koya sega ni lomana na wekana e tiko ga ena mate. Ia ko koya sa dau loloma sa tiko vua na bula. Tukuna tiko na noda lesoni nikua, tikina 14. Eda sa kila ni da sa lako tani mai na mate ki na bula ni da sa lomani ira na wekada. Ko sa sega ni lomana na wekana, sa tiko ga ena mate. Ni tiko na loloma, ena yali na keda maliwa na veicati. Yali na keda maliwa na dau veivuvutaki. So vei keda sa dau tiko vinaka sara ga ena ivakatagedegede ni dau cati ira na wekada. E rawa ni cata tiko dua na wekana me dua na yabaki. Sega, tukuna vei keda na iVolatabu, se bera ni dromu na siga, sa kere veivosoti. Sa oti yani na nomu cudru. Sa lesu tale mai na yalomu vinaka. Basika na tikina e 12, kakua ni vakataki Keni. Ko na luve ni vu ni ca, ni sa vakamatea na tacina. Na yalo ca kei na dau veicati, veibasai ni loloma. Ena dau tukuni keda tiko, kevaka da tamata dau loma ca, se da tamata yalo ca, ka sega rawa ni da dau veivosoti vakarawarawa, eda luve ni vu ni ca, eda na sega kina ni rawata na bula tawamudu. Veibolei tiko vei keda ena mataka vinaka edaidai. Na vu ni nona vakamatei Keni, i Epeli o Keni, baleta ga ni cala ga na ka e cakava tiko. Sa lai vuvu na yalona kei na lomana. Sa lai vakavuna sara na veileti. Sa lai yaco na mate ena loma ni dua na matavuvale. Veibolei tiko na vakasama oqo ena mataka vinaka edaidai. Eda kaya ni da sa tamata vakabauta, ia sa vaka me veicalati tu na noda vosa kei na veika eda vakaraitaka tiko. Da kakua ni vosataka wale ga na loloma. E dua na ka me vakaraitaki, me demonstrate-taki, me cakacakataki na loma dina. Vakaraitaka na nomu cakacaka ena yalo galala, ena vukudra tani. Cakava ca, ko dau cakava ena yalo e veidabui. Ni ko sa vinakata mo solia na nomu loloma, cakava na kena ivakatagedegede taudua e vinaka. Ni tiko vei keda na loloma, ena basika kina na veika kece ga e vinaka eda na cakava. Na dau taleitaki iko na tamata. Da qarauna tale ga, da tale tiko ga na ka ya, da dau qarauna na noda solia na noda iloloma. Tukuna tiko na Maciu 6:3 ina 4, me kakua ni kila na ligamu imawi na ka e solia na ligamu imatau. Ia na Tamamu sa raica na ka sa vuni, ena sauma votu vei iko. Qarauna tiko na nomu loloma. Kakua ni namaka na loloma ya me na saumi lesu vei iko. Kua. Ni ko sa cakava na nomu loloma, cakava, guilecava, toso. Na Kalou na Tamada, koya sa Tamamu, o koya na qai sauma votu vei keda na veika eda cakava tiko. Sa ka bibi na noda soli keda me da dau veiqaravi vinaka. Da veiqaravi dina vei ira na wekada. Sa tu vata kei na veivakalougatataki ni Kalou ena noda bula. Kakua ni dau sogota na yalomu. Taroga tale ga nikua na tikina e 17. Koya sa tu vua na iyau ni vuravura oqo, sa raica na wekana ni sa dravudravua, sa sogota na lomana vua. Sa tiko vakacava na nona lomana na Kalou vua na tamata e sogota tiko na yalona? Rawa vakacava vua, se rawa vakacava vei iko mo kaya tiko ni ko lomana na nomu Kalou, sega ni lomana e dua na wekamu e lako yani me lai kerekere vei iko. Sega ni vakacegui rawa e dua na wekamu e gadreva tiko na veivuke. Na imatai ni Joni 4:8, koya sa sega ni dau loloma, sa sega ni kila na Kalou. Baleta ni sa loloma na Kalou. God is love. Kevaka kaya tiko ni ko lomana na Kalou, sega tiko ni lomana e dua vei ira na luvemu, sega tiko ni lomana e dua vei ira na wekamu, tukuna tiko na iVolatabu nikua, loloma ga na Kalou. Ko sa sega ni dau loloma, sa sega ni kila na Kalou, ni sa loloma na Kalou. Sa rui ka bibi na noda dau dikevi keda vakawasoma. Na ivakarau ni yaloda, na itovo ni noda raica na noda iyau, na veika eda vinakata meda maroroya, na veika eda vinakata meda solia me vakaraitaki kina na noda loloma. Vuqa na gauna da raica ni sa sega ni salavata na noda bula, noda itovo, na noda vosa, noda cakacaka kei na noda muri Jisu. Kakua ni vakawaletaka na veinuitaki na Kalou vei iko. So tale ga na gauna keda dau levu tu ga vei keda na favoritism, na veitotaki. Da dau veitotaki tu ena vuku ni noda loloma. Ka sega ni da dau raica vakatautauvata na vanua meda solia kina na noda loloma. Au kaya tale, au kaya tale, qo na vanua e vakatovolei kina, tested and measured kina na nomu bula ni vakabauta. Vakatagedegede ni vakabauta cava ko sa dabe tiko kina ena gauna edaidai? O na maroroya vinaka tiko na nomu kilai Karisito, se na volitaka, volitaka ena nomu sogota tiko na yalomu. Ke dau cata tiko e dua na wekamu, se vakawaletaka na nona leqa, tatau tiko ni siga levu nikua. Lako, lai vakavinakataka na nomu veiwekani. Tavale mo dau raica na wekamu, raica tiko na nona leqa, raica tiko na nona malumalumu. Meda dau veiveiraici ena veigauna kece ga. Na Joni 9:4, sa dodonu meda kitaka na cakacaka i koya sa talai au mai ni sa sega doka. Sa voleka mai na bogi. Sa sega ni cakacaka rawa kina e dua na tamata. Vosa tiko o Jisu ena gauna oqo, ena Joni 9, ena nona vakabula e dua na tamata sucu mataboko. Qai tukuna tiko kina o koya na vosa ya. Sa dodonu meda kitaka na cakacaka i koya sa talai au mai ni sa siga toka. Dina ni siga ni vakacecegu. A sotavi Jisu kina na tamata mataboko oqo. Sega ni laiva. Sega ni laiva na Gone Turaga o Jisu Karisito me lako siviti koya na mataboko ya, me sega ni vakabulai koya. Sega ni lako siviti koya baleta ni Siga Tabu, siga ni vakacecegu. A cakava na cakacaka dodonu na Gone Turaga o Jisu Karisito ena gauna oya, vakabula kina na mataboko ena siga oya. Kakua ni dou qarauna, kakua ni lako siviti iko na leqa. Kakua ni qai dau veivutuni, dodonu mo veivuke. Qai vakawelewele tu ga. We must always try to do the right thing at the right time, at the right place. Ko ni sa lako siviti iko na leqa. Au a dodonu meu vukei koya. Qai veivutuni sa bera. No. Cakava tiko na cakacaka dodonu, talai iko mai kina, talai mai kina i vuravura oqo ni sa siga toka na vanua. Kua ni dau maki, kua ni dau laiva na ka me qai caka ni siga ni mataka. Sa tukuni ga vei iko mo cakava nikua, cakava nikua. Kua tale ni wawa na siga ni mataka. Tomorrow is not ours. Tomorrow siga ni nomu. Ke sa kacivi iko na Turaga na gauna oqo, you done. Sega tale ni na qai lesu mai na siga ni mataka. Sa tu ga vei iko na veivuke mo cakava na siga nikua. Cakava. Ke sa lako mai dua na veitokani, ko tukuna vua lesu mai ni mataka. Do it now. Ke tiko vei iko, tukuna o koya. Koya tu vua na iyau, solia. Tukuna tale tiko ga o Joni, na imatau sa loa edaidai na vunikau. Talevi kina na kau kece ga sa sega ni vuataka na vua vinaka. Ra qai tara na tamata. Turaga, cava me keimami cakava? Tukuna o koya, koya tiko e rua na icurucuru, solia. Koya tale ga tiko na kakana, solia. Kena ibalebale, e via tukuna tiko na Turaga vei keda, we must do things ena gauna dodonu, ena kena vanua dodonu. Kakua ni dau vakawelewele. Sa tukituki e dua vei iko, tovolea. Ke ka lailai cava, o rawa ni solia vua, solia. Na rawa ga ni ko kila ya, kevaka ko kerea tiko na veivuke ni Yalo Tabu me ceguva tiko na nomu bula, ka vukei iko tiko na veigauna kece ga. Turaga, ni vakamataraitaki au meu raica na ka e veivakurabuitaki. Koto na nomuni vosa, ya na vosa ni daunisame. Vakamataraitaki au. Open my eyes to see. Kakua ni vakamatabokotaki au tiko ena veika au rawata tiko. What's in my pocket? I don't care. Ka ga au kila tiko, vakamatarai au tiko na Kalou, meu raica tiko na veika dina. Meda ivakayaco ni loma ni Kalou e vuravura. Macawa sa oti, sa leqa tiko na budratou na makubuqu. Rau sa veibiu tu o tama kei tina. Sa qai veisusu na bui ni gone qo. Sa tukuni mai vei au. Sa ratou kaya, "O Vitalia, kua ni dua na ka." Sega. Au sa qai rai na matana. Au kaya vei tou, sa sega ni reguregu na siga ya, sa qai yadra na matana. Au sa qai tekivu meu cakacakataka, Turaga, vinaka vakalevu nomuni vakadreta na yaloqu, na lomaqu, meu cakava na ka e dodonu meu vakayacora. Au sa qai cakava na ka kece e dodonu me caka vei iratou na makubuqu. Au sa qai cakava vei iratou. Au vakavinavinaka, au qai tukuna vua na taciqu, kila, na veigauna kece meda dau masuta tiko na Kalou. Baleta ni rau sa veibiu o tama kei tina, it doesn't mean mo sega ni cakava kina na itavi ya. Levu na gauna keda dau vosavosa tu mada ga. Da dau vosavosa mada ga i liu ni ra kerekere mai na wekada. Sa qai muri tu na noda solia. Sega, sega ni vakalougatataka na Kalou ya. Meda vu ni rarama kei na vakacegu vei ira era gadreva mera vukei ena kena gauna donu, ena vanua donu. Vakavotukanataka na nomu loloma, me kakua ni vosa wale ga. Maciu 5:16, wilika vei kedatou na idola ni kawa ni noda lotu nikua. Me dau ni vaka kina nomudou rarama e matadra na tamata, me raica nomudou ivalavala vinaka. Vakarautaki na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Me biuta oti tu na Turaga na kena ivakarau, kena ivalavala, kena itovo, tu vata tale ga na kena yalayala. Why can't we follow? Na cava e sogoti keda tiko meda sega ni raica rawa kina? Sa biuta oti tu na Turaga. Keda meda lako ga da lai cakava. Na kena isau, na veika tale ena muri mai. Ena nona na Kalou. Na karua ni Pita, na matai ni Pita 2:2. Sa laiva vei kemudou na ivakarau mo dou muria na we ni yavani. Sa ga vo ga vei iko vata kei au me daru tu cake, daru lako, daru lai cakava, daru lai ciqoma, daru vakadinata na veika e gagadre kina na noda lesoni ena mataka vinaka edaidai. Meda cakava na veika sa vaka na loma ni Kalou. Na matai ni Korinica 13:13, ia oqo sa tu na vakabauta, na inuinui, na loloma, ka tolutolu oqo sa cava? Sa uasivi ga na loloma. Ratou lagata tiko na gone. Sa ka talei na nomuni loloma, Turaga Jisu. Ke sa ra lagata tiko na gone, cava na dau yali kina vei keda na qase? Na loloma. Rawa ni ko mate ga nikua, rawa ni o mate ni mataka. siga levu edaidai. Sa ivunau levu ga qo tukuna tiko o Joni, na noda bula ni veilomani me vinaka. Joni 13:34, dua na ivunau vou ka solia vei kemudou. Dou veilomani, me vaka kau sa lomani kemudou. Dou veilomani tale ga vaka kina. Me tekivu sara ga mai vale na loloma. Lomani ira na luveda, lomani ira na watida, lomani ira na tacida, lomani ira na tuakada, lomani ira na veiwekani. So na gauna da dau kaya, o sega, e sa rui levu na oga. Sega, ka lailai cava. Small act of kindness. Sa ka levu ena mata ni Kalou. Vaka ni dau via kana, na dau kana ena hall, sega ni na kakana, da tawana na keda kakana, da kauta i vale. Mo dua na gauna, mo tu vei iko, mo nanuma. Isa, mo lako mada ga vaqo, mo raica eso era tiko na kona, era sega tiko ni kana. Ya na loloma, small act of kindness. Vaka ni dau via kana. Vakadua e dua e sega na nona rai. Maroroya e dua e vulagi. Sega na vanua me moce kina ena bogi. Sikovi e dua na itokani tauvimate. Sikovi ira na yada, sikovi ira na malumalumu. Wasea na kemu kei na memu. Keda levu na ilavo tu vei keda. Na isau da rawata kina dua na siga. So vei keda e rawata ya ena dua na macawa mai Viti. E, ke sa vaya, why can't you share? E, kevaka e dua mai kerekere, na ligada dau vaka e dau rai tu na matana, na matana, na ligada. Ni da sa dau tatara na noda taga, da qai dau biliga tani na ka e tavasa, da qai dau kauta mai na veika e taqiri. Vakadeitaka tiko na noda bula ni loloma, small act of kindness. Au dau taleitaka na liuliu ni soqosoqo ni Turaga. Koya ni sa gole ni soli, koya dau mai rogo sara ga na bausi. Na ka sara ga e tu i cake, au sa na solia. Baleta koya dau tukuna vaqo vei au, qarauna mo kua ni rai tiko na ligamu. Ena veika eso e tara tu na noda bula ena veigauna kece ga. Ena noda itovo kei na noda ivalavala na tamata. Ia na ivalavala ni Kalou vei keda, e vinakata o koya meda solia tiko na veika vinaka ena veigauna kece ga. Solia. Na qai kureitaki, tabaki sobu, vuabale, era na qai solia na tamata ki na vasagavemudou. Waraka, dua na siga o na kila na veika o tukuna tiko. Small act of kindness. Na Kalou na qai vakalevutaka vei iko ena veigauna kece ga. Dou solia na ivakasala vinaka ena gauna vinaka. Kakua ni dou vakamakama. Sa tu na ca, mo qai lai vakama tale na ca ya me levu. Solia tiko na ivakarau vinaka. Na ivakasala vinaka vei ira era gadreva. Tukuna tiko na Maciu 25:48. Kemuni sa cakava e dua vei ira na lalai oqo, ni sa cakava vei au. Meu kaya tale, tekivu mai vale. Lomani ira na luvemu, lomani ira na watimu. Veitalia so sa grown up, so sa ra vakamatavuvale tale tu. Ke ra dau loloma, dau kerekere mai, solia. Baleta na luvemu. Dua na gauna na luvemu ya ena qai lomani iko tale ni ko sa qase. Da vakadinadinataka na bula ni noda cakava ka matanataka na loloma ni Kalou. Maroroi vinaka kina na nomu bula ni vakabauta, na nomu kilai Jisu. Oi kemudou na luvequ lomani, me kakua ni loloma ena vosa ga, se na yameda, ena cakacaka ga kei na loma dina. Joni 15:12, sa noqu ivunau oqo, mo dou veilomani me vaka kau sa lomani kemudou. Meda masu. Turaga, keimami rokovi vakadoka, vakavinavinakataka na loma ni vosa. Tara na yalo i keimami, na loma i keimami. Keimami vakarautaka na ivakarau ni yalo i keimami ena veigauna e dodonu me keimami cakava kina na cakacaka ni loloma. Vakadeitaka na Kalou na neimami bula ena mataka vinaka edaidai. Tugana ki loma i keimami, ki yalo i keimami na nomuni vosa. Keimami vakavinavinakataka na nomuni vosa ena vukumuni, Jisu na iVakabula. Sa kena gauna sara oqo me vakayacora kina na soli. Vinaka, sa da na qarauna saka na noda soli vakavuvale ena tekivu tiko ena matasiga Seioni. Vuvale nei Vakatawa, Ismail Drodrogo. Malo, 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 vasoli. Vuvale nei Vukevuke ni Qase, ni Tani Manabai. Na ka na soli. Vuvale ni Tuirara, Tusovriti, malo, malo na soli. Malo, malo soli. Na vale na soli. Vale ni Patelea i Leqa. Malo, malo soli. Vuvale ni Nasoni Tuitoga. Na vale na soli. Na vale, na sere. Na sere. Vuvale ni Ratu Wainiu Ulilakeba. Na vale na soli. Salote Nilai. Na vale na soli. Makareta Buadromo. Eva Brown. Peni Matagi. George Osborne. Sitiveni Tuiwere. Matasiga Sinai, Qase Etuate Turoca. Vinaka vakalevu na soli. Vuvale nei Panapasa Vatu. Vinaka vakalevu na soli. Lako mai na sere. Vuvale nei Eroni Banivalu. Tui Saladoka. Vinaka vakalevu na soli. Meredani Ratu mai Tavuki. Vinaka vakalevu na soli. Tokasa Bunimasi. Vinaka vakalevu na soli. Vinaka, vinaka vakalevu na soli. Sereima Momo. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na soli. Silika Vatu. Laisa Ratu. Inoke Maravu. Malakai Tueli. Vinaka vakalevu na soli. Matasiga Kelisimani. Qase Kelisimani Meli Serevi. Vinaka vakalevu na soli, vinaka, na lo. Silivia Kasai Matuku. Vinaka vakalevu Nasoni. Laisa Botitu. Vinaka vakalevu Nasoni. Vinaka vakalevu. Sikeli Cakau. Eroni. Solei Matiweti. Toro Bose. Vinaka vakalevu Nasoni. Noni Waqanivalu. Vuvale nei Penaia Ramita. Vinaka, vinaka vakalevu Nasoni. Vuvale nei Eriki Raivalita. Malo Soli, vinaka. Matasiga Kalili, Qase Kalili, Epi Ratu. Vinaka vakalevu Nasoni. Malo. Vuvale nei Viliame Nabou. Josevata Suluabogi. Amori Tuisovili. Vuvale nei Vukevuke ni Doniyau, Levi Tokete. Malo, malo Soli. Andrew George Saqayalo. vei Savenaca Gasiwai. Vuvale nei Asena Sulei. Laisani Kedrabuka. Vuvale nei Wati Tagicakibau. Vuvale nei Mary Ponicesi. Vuvale nei Karalo Etueni. Vinaka vakalevu na soli. Vuvale nei Sanaila Matakibau. Malo, malo soli, malo sere, vinaka vakalevu. Vuvale nei Waisele Nawaqavou. Vinaka vakalevu na soli. Vuvale nei Tomu Ulumaibau. Vuvale nei Teresa Biukoto. Vinaka vakalevu na soli. Vuvale nei Doniwau. Vinaka vakalevu na soli. Ke so sega ni tiko, e sega ni kena vei na yacadra, a dola tu ga na veleti ni soli. Ke lutu tiko na yacamuni, dola tu ga na veleti ni soli. Na vale. Na ka tiko saka na qase, tiko saka na veiliutaki, tiko saka na lewe ni vavakoso. Au tu cake ena siga levu ga nikua meu vakavinavinakataka na veivuvale yadudua ena levu soli ka ena qarava ena siga levu nikua. Na vakalevu ni dodoliga ena kena vukei tiko na itavi ni lotu ena siga levu ga nikua. Na solisoli da mai solia vakavuvale ena yakavi nikua, eda mai solia rawa e dua na ilavo levu e 6,333. 6,333. Na sara vakalevu na yalo ni soli ka. Na soli tale na gauna qo vei na veiliutaki. Vinaka sara, vinaka vakalevu, sa qaravi rawa na noda lotu ena siga levu edaidai. Sa da na qai sureti tiko meda sa tu cake meda lagata na iotioti ni sere. Na 143 ni sere, Mo ni loloma ki vei au Jisu. Ni lagati oti na sere, sa na qai sureti tiko na turaga na ivatava kevaka e rawa ni na gole mai, me mai tinia na noda lotu. Se au na qai sureta tiko na qase veivuke me gole mai, me na qai mai tinia tiko na noda lotu ka masulaka tale ga na isolisoli ena siga levu edaidai. kakua ni vakanadakui keimami na neimami Kalou, ni keimami sa gadreva sara mo ni vakabulai keimami. Me keimami sa vakabau yani ki vei kemuni, ni vakabulai keimami na neimami Kalou. Keimami sa vakavinavinakataka na nomuni vosa ko ni sa vosa vakadodonu ki vei keimami. Sa vaka na vosa ni dua na qasenivuli ena nona tubera tiko e dua na gonevuli, me na yaco me dua na gonevuli e rawa ka ena veisiga ni mataka. Sa vakavinavinakataka na nomuni tamata sa tu duadua ena maliwa ni bula kei na mate, vakadewataka na lomamuni ki vei keimami. Keimami nuitaka na Kalou ni ko ni na vakalougatataka na nona bula kei na nona vuvale. Erau sa tu na nomuni tamata, rau tabe tu na ilalakai ni lotu me na vukea na kena qaravi na cakacaka savasava ni lomamuni ena taba ni were keimami sa tiko voli kina. Keimami kerea mo ni vakalougatataka na nodrau bula kei na nodrau vuvale, ka vaka na nodrau veiqaravi na cakacaka vakadauniyau ena kena maroroi tu na iyau ni lotu kei na kena qaravi tu ka maroroi na neimami Kalou. Ni vakalougatataka na nodra bula na ivavakoso era sa cabe mai, mera mai duavata na sokalou ki vei kemuni ni sa cava ono na siga, me sa tacake tu ena ikavitu ni siga. Sa siga ni vakacegu na siga ni lotu, mo ni rokovi kina na neimami Kalou. Ni qai vakasukai keimami ena tikina oqo. Keimami sa bese ni suka wale. Keimami sa kerea kina na nomuni loloma levu na neimami Kalou, na loloma ni Gone Turaga o Jisu, vakacegu ni Yalomuni na Yalo Tabu, sa tubera ka maroroya saka tu na neimami bula edaidai ni mataka kei na veigauna kece ga ni neimami bula, mo ni kila na Kalou ni se vo keimami kerea me kakua sara ga ni mudu. Emeni, Jisu. Emeni. Na sa vakalevu na mai lotu.